Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'a darajati ahlil ilmi darajat. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidis sadat wa ala alihi wa sahbihi sadatil gadat, amma ba'du. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sadatinal ulama al-a'izza, para kiyaè, para saseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Jajaran Dewan Guru dan asatid-asatidzah Al-Khairiyah, malar moghâ sè bâdâ neng ka'dinto èpadhâddhi na'-ana' sè soleh bân soleha. Sè bâlâjhâr ka'dinto èberri' bân Allah èlmo sè barokah, èlmo sè manfaat. Na'-ana' sè bisa macellep atèna orèng seppona. Amin, Allahumma. Na'-ana' sè bisa mabhunga bân manfaat kaangghuy orèng seppona bân kaangghuy masyarakat, insyaallah. Amin, Allahumma. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, Kè Haji Sya'rani, malar moghâ èberri' kasehatan bân Allah, èberri' omor sè barokah, husnul khatimah, ma'al lutf wal afiyah. Al-Fatihah. Bân jhughân sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ghi panèka Kèyaè Sabilur Rasyad Nasuqi, malar moghâ bisa nerrossaghi lalampana orèng seppona, mangemban amanat nerrossaghi parjuwangan aghâma ka'dinto, malar moghâ sadhâjâ jhughân sè nyombhâng, sè abhânto terlaksananya acara bân madrasah ka'dinto, dhâr èghântè rejekkèna lebbi bânnya', lebbi barokah. Amin, Allahumma amin. Para hadirin, para rabu sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niyat ngajhi sakejjhâ' èngghi? Ngajhi. Ka'dinto abdhina mènta aèng butol tello'an ka panitia, bâdâ? Mon sobu' tello' cantèng ta' apa-apa. Bân ma' amaskeran kadhibi', Cong. Oh, teppa' corona nèro la. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' èngghi? Salon korang ranyèng, yâ. Dimma tokang salon? Mon masang salon ro neng dinna' arè bherri' kontrol. Makè kèyaè andi' kopèng terro ngèdingngaghi kèya. Ngerti? Dhâddhi mon ghâbây acara rowa kodhu bherri' salon dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Aro coba poter ka dinna'an sakonè' ro. Salon. Poter sakonè'. Sènga' robbhu kabbhi ro. Poter sakonè', wè. Sènga' robbhu, sènga' robbhu. Sènga' yu, cèthèk ayu, cèthèk ayu. Aduh, aduh, aduh. Onjâ' lè. Bismillah. Wah, bhendhânan ngarè. Dimma polè salon arèya, ghun? Hah? Neng lowar. Orèng adâ' ngèdingngaghi ceramah neng lowar, ngakan cilok bi' Pop Mie, wah. Salon èbuwâng kalowar. Mon ghâbây salon nèka neng dâlem, ka'dinto kodhu anu. Malè tèra', sowara ka'dinto malè jelas. Allahumma shalli ala Muhammad. Abdhina nyèyappaghi, abdhina nyèyappaghi aèng butol ka'dinto tello'an kaangghuy sampèyan, èpojhiyâghina sè ngènom, sè bisa ngènom dhâri aèng ka'dinto èpojhiyâghina dhâr dâpa'a ka Mekkah, ka Madinah. Terro dâpa'a ka Mekkah? Hah? Ongghuwân? Ongghuwân. Andi' pèssè? Hah? Bo. Bo. Terro ka Mekka. Ta' andi' pèssè, bân. Bârâs kakè, yu. Alhamdulillah. Tako' ta' bârâs rèng dinna' rè. Ènom kadâ'. Adâ' ètè ta' apa, ta' apa dinna' tadâ'. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Èdingngaghi, èpojhiyâghinah sè ngènom ka'dinto ter dâpa' ka Mekka, ka Madinah. Èberri' rejekkè bân Allah sè bânnya' sè barokah. Bisa ghâbây sango ibadah. Bisa dâpa' ka Mekka, ka Madinah. Mon ènomaghi ka pottrana dhâddhi pottra sè soleh-soleha. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Mon dhi' ana' nakal ènomaghi nèka, Bu. Jawab partanya'an ghulâ dhâggi'. Abdhina acerama'a sakejjhâ', tolong èpèrengngaghi. Dhâggi' sabellum ètotop ceramah abdhina ka'dinto, ghulâ mèrri'na tello' partanya'an. Seputar apa sè èkacerama? Lho, sè bisa ngènga'è ceramah abdhina ka'dinto, dhâggi' èberri'na hadiah, apa nyamana aèng ka'dinto èpojhiyâghina, mon ènomaghi pottrana sampèyan, malar moghâ dhâddhi pottra sè soleh-soleha. Bâca'èn sholawat, ènomaghi ka pottrana. Ghi' mellèr, Bib, ènomaghi polè. Tello arè. Ghi' mellèr, ta' osa ènomaghi, sampattaghi ka cèthagghâ. Ta' bârâs na'-kana' rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Abdhina acerama'a, tolong èbhârengngaghi, dhâggi' bâdâ tello' partanya'an seputar apa sè èkacerama bi' ghulâ. Dhâddhi, ceramah ghulâ ka'dinto dhâggi' bâdâ poin-poin ceramah. La sè bisa ngènga'è poin-poin ka'dinto dhâggi' èberri'na partanya'an. La sè bisa jawab seputar poin-poin ceramah abdhina ka'dinto, dhâggi' bâdâ tello' partanya'an, ollè aèng bân jhughân tong, duwâ', tello' partanya'an. Partanya'an ketiga ka'dinto bâk malarat, bâk malarat. Kèng ta' lopot dhâri apa sè èkacerama. Dhâddhi sè ngènga'è ceramah pastè bisa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Palèng cellep, bro. Cellep, ya? Cellep. Coba tegghu'. Enjâ', tandhâ cellep, bro. Obah. He. Dhuli. Enta' èkerta' ta' ceppet, rowa. Dhâddhi, dhâggi' bâdâ tello' partanya'an, tong, duwâ', tello'. Partanya'an ketiga bâk malarat, kèng ta' lopot dhâri sè èkacerama ghulâ. Sè bisa ngènga'è partanya'an ketiga ka'dinto karna bâk malarat, hadiana istimewa. Apa? Èberri'na hadiah surban bi' ghulâ. Sè bisa ollè, anèka surban bukan aneh, bukan ajaib. Kèng mon èkasapo orèng binè' kor andi' lakè 2 bulân ngandung biyasana. Haho-haho ongghuwân rèya. Saratta kor andi', kor andi'. Mon ta' andi' lakè makè kakan ta' kèra ngandung, jâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ngajhi sakejjhâ' ghi. Ngajhi sakejjhâ', bhârengngaghi malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma amin. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Para hadirin, para rabu sè èpamoljâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdingngaghi. Empèyan ka'dinto pastè terro andi' ana' sè soleh-soleha, èngghi? Ndâ, ana' sè soleh-soleha ka'dinto parlo parjuwangan dan parlo kerjasama. Ta' bisa sampèyan cuman pasra ka Madrasah Al-Khairiyah supaya anaknya bisa menjadi anak yang soleh-soleha, ka'dinto ta' bisa. Karena madrasah ka'dinto tidak bisa mencetak anak soleh 100%, ta' bisa. Ta' bisa, ajaib mon nga' nèka. Hah? Lalu siapa yang mencetak anak soleh-soleha ini siapa? Dua orang yang sangat berperan penting di dalam mendidik anak. Dua orang. Bârâmpa orèng? Bârâmpa orèng? Catet, tako' kalowar nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Tisu tadâ'? Mon sobung pel-pelan, ta' apa-apa. Èterrossaghina. Allahumma shalli ala Muhammad. Salon rè nyaman, kèng korang kontrol, dhâddhi ta' patè samporna, jâ. Ceramah ka'dinto, Pak, 60% ditentukan oleh salon. Empèyan tanya ka kèyaè kamma bhâi, Pak. Ceramah ka'dinto 60% ditentukan oleh salon. Mon salonna ta' nyaman, ro, ceramah ro enga' sè dâ' remma. Dhâddhi, laèn bâkto kaènga'è salon, kodhu bâdâ anona. Ma' laèn orèng. Hah? Apa? Hah? Mbok iyâ. Jhâ' ko'-nako'è, ento, mbok iyâ tao engko', iyâ. Engko' ta' majâr mènta tao, jhâ' ta' kasentak, ra. Arè ten ma' ta' patè tèrè, kabâlâ tètè, ta' tèrè. Tè poci. Oh, iyâ la. Sènga' sokona kadâ'. Dâteng polè. Janggu'en aja kalian. Lakèn sapa, Yu? Èterrossaghi. Èterrossaghi, nah. Tè poci ya nyoba ongghuwân. Coba. Enga' kemanisan, mon cangko', rè. Ta' kèng ongghuwân. Manis, porop. Soro ghâbâyaghi polèyan. Cè' nès-manès. Manès ghâllu, na'. Kencing manis engko' marèn, dâ. Ta' tao cè' rèng engko' la manès, dâ' iyâ ghi' pamanès. Haho, haho. Cè' kopa'èn, tako' ta' ngèdhâ tèdung dâggi' malem dâ' remma. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Aduh. Manès sara. Lakè' palèng jâgâ bârâ' mènè. Mon binè' bellis ka lakèna palèng. Terrossaghi ngajhi sakejjhâ' ghi. Dua orang yang sangat berperan penting di dalam pendidikan. Dua orang. Sampèyan, Bu, kalau kepengin punya anak yang soleh-soleha, dua orang inilah yang sangat berperan di dalam pendidikan. Jadi, tolong dua orèng ka'dinto pamaksimal adidik ana', pamaksimal adidik ana'. Sapa sè pertama? Sè pertama adalah guru. Sapa? Guru ka'dinto sangat penting di dalam pendidikan anak. Anak tanpa seorang guru nggak bisa. "Laula murabbi ma araftu rabbi." Laula murabbi, mon ta' kèng karena pendidik, guruku. Maka napa? "Ma araftu rabbi," aku tidak akan mengenal daripada Tuhanku. Dhâddhi, mon terro ana'na sampèyan ka'dinto, karena awwalu wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Kewajiban pertama yang perlu dididikkan kepada anak adalah pendidikan mengenal Allah. Pakennal ka Allah. Mangkana pertama ana' ka'dinto ajhârin la ilaha illallah. Kaulâ ghi' enga' ana' kaulâ lambâ' ghi' kènè' ka'dinto, asmana Fatimah. Ghi' kènè' ka'dinto, molaè kènè' bi' kaulâ, "La ilaha illallah." Sampè', "Illallah, illallah." Dâ' iyâ. Mon kakè kan enjâ', pertama èajhârin, "Bapa'." Lah, apa rowa? Ajhârin eppa' emma', tao saya ajhârin nyellok dhibi'. Èngghi, èngghi. Nah, mangkana orèng ka'dinto èdingngaghi, mon terro andi' ana' sè soleh-soleha, ana' kodhu pakennal kadâ' ka Allah. Ka Allah. Ka Allah. Dâ'remma carana? Mon pajhât sampèyan ta' bisa, maka bâgi ka ghuru, sabâ' neng madra. Dhâddhi, mon terro ana' ka'dinto andi' èlmo, otabâ ana' ka'dinto soleh-soleha, sè partama adalah peran seorang ghuru. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èdingngaghi, ghuru ka'dinto sangat penting, Bu. Mangkana, dhâri ka'dinto sampèyan kodhu ngormat jhughân. Saporana abdhina ghi, ghuru sè ka'dinto nèka sè lebbi nolaèn. Sapa bhâi dhâbuna Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad ka'dinto adhâbu, "Sapa orèng andi' dhusa ka ghuru lip-alibhân." Ghuru lip-alibhân ka'dinto sè ngajhâr neng madrasah nèka. Sè ngajhâr ana'na, wo, angghuy apa ro, wo, senneng ro. Wah, gaya ro, jhâlân dâ' iyâ ro. Lagi, lagi. Nah, ghuru lip-alibhân ka'dinto tolana rajâ. Mon bâdâ ana' andi' dhusa ka ghuru lip-alibhân, pas na'-kana' ka'dinto sakola ka lowar negri, ka Yaman, ka, apa nyamana, ka Madinah, ka Mekkah, ka mana, kamma bhâi pon. Pas orèng ka'dinto andi' dhusa ka ghuru lip-alibhân, maka ghuru sè bâdâ neng Yaman, ghuru sè bâdâ neng, apa, Saudi ka'dinto, sè bâdâ neng Mekkah ka'dinto, ta' bisa ngangka' dârâjhâddhâ ana'na sampèyan dâ' ka dârâjhât sè tèngghi karna andi' dhusa ka ghuru lip-alibhân. Anèka bânnya', mangkana, Bu, empèyan sè kabin ka'dinto, karna terkadang dhusa ka ghuru ka'dinto nyebbhâbbhâghi rejekkè malarat. Mangkana empèyan mon terro kabin, cabisin ghuru lip-alibhân. Sè ngajhârin lip-alibhân ana'na sampèyan mangkèn ka'dinto. Nah, ka'dinto Kèyaè Sya'roni ka'dinto, cabisin. Ka'dinto sè perjuang berat. Èdingngaghi. Lèbât polè. Hai. Cè' mapana songko'an. Arowa jhâlân bânnè apa, bangka rowa songko'an. Wah, lèbât ya. Ontong dâ' setrum rowa, ètegghu' olè setrum. Èdingngaghi, Bu. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Bu. Èdingngaghi. Empèyan ka'dinto kodhu ngormat ka ghuru lip-alibhân. Jhâ' noro' ka orèng sè kadhâng korang ajhâr ka ghuru. Kadhâng ana'na sampèyan bâdâ ka'dinto ètokol. Èngghi, ana'na sampèyan ètokol pas eppa'na dâteng nyambi arè'. Si. Sapa sè nokol tang ana'? Apa rowa? Ma' ta' bârâs tang ana', eppa'na kana'. Dinah ana'na sampèyan ètokol, Bu. Jhâ' rèng ghuru ka'dinto ta' ghilâ. Makè nokol demi ana'na sampèyan. Bâh, ghulâ dhâddhi nganèka bânnè apa, Bu? Mon ghun pèpè nèka segghut ètampèlèng bi' ghuru, Bu. Terkem marè, tendang marè. Dhâddhina, Habib satèya. Bâ iyâ, mon ana'na kakè. Coba maju. Sè ta' andi' ètokol, Bu. Dhâddhi apa mangkèn? Hah? Dhâddhi apa? Adâ'. Èngghi, èngghi. Ta' bisa. Orèng ka'dinto kodhu man kana bidayatuhu muhriqa, kana nihayatuhu musyriqa. Sapa orèng sè permulaanna capè', maka dhâggi' co'-konco'an bhâkal molja orèng ka'dinto. Dhâddhi dinah, empèyan, Bu, ghulâ pessen ka sampèyan. Ta' nyaman, ta' nyaman. Salon ta' nyaman. Coba power cek, cek power rowa. Tako' kennèng seddhing ta' bâdâ sè matè. Arèya. Ta' nyaman. Bismillah. Ta' nyaman. Bismillah. Lho, bhândhânan. Bismillah, bismillah. Lho. Ghellâ' nga' sowarana corongan rowa. Bismillah. Nah, oh, corongan polè. Bismillah. Dimma? Bismillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Enggal, pon. Ta' apa-apa. Dâpa' dimma ghi' buru la? Dâpa' dimma ghi' buru? Dâpa' dimma ghi' buru, Bing? Apa? Dimma? Morè ta' ètokol. Maèngan ètokol malolo kakè. Èdingngaghi, mon ana'na sampèyan ètokol neng dinna', jhâ' ghuruna, mon bisa ghuruna berri' pèssè. Sapa sè nokol tang ana', berri'na pèssè. Dâ' iyâ. Arè rèng towa dâ' iyâ. Dhâddhi bân arè ana'na bân molè dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ara, ètokol bi' ghuru. Bânnè dâ' iyâ maksoddhâ. Mon ana'na sampèyan karowa ètokol, mator kaso'on. Berarti ghuru ka'dinto perhatian ka ana'na sampèyan. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Nah, èdingngaghi. Adâ' carètana ghuru ghilâ nokol tarètan pano nèka sobung. Èngghi ta' èngghi? Maka dhâri ka'dinto pangastètè. Sapa bhâi ghuru? Kadhâng bâdâ seorang ghuru ka'dinto mondhut pottrana tanpa pamèt karna andi' masalah. Sè èpènta'è urunan, èpènta'è nèka, pas èkala' molè. Congo' ana'na sampèyan pangajhi, pasakola, pasurban, dâpa' man-dimman, maka ta' kèra bisa dhâddhi bâlina Allah mon andi' dhusa ka ghuru lip-aliban. Èngghi ta' èngghi? Pa', Bu', pasabbhâr sampèyan, Bu'. Berrâ' dhâddhi ghuru ka'dinto. Dhâddhi kèyaè ka'dinto berrâ'. Kè Sabilur Rasyad ka'dinto berrâ'. Sampèyan, Bu', nè' santrè neng ka'dinto bârâmpa? Fotona sapa ma' ghântheng rè kana'? Ojhâng ko'. Santrè kanto bârâmpa? To 50. Bârâmpa orèng? Bârâmpa orèng? Èrè ghuruna rè? Hah? Bârâmpa orèng, Bu' Guru? Bârâmpa? Ta' tao. 100? 150. Dhâddhi mesti teppa'. Korang lebbi 100 ghi. Èdingngaghi. Sampèyan, Bu', ngromat ana'na sampèyan dhibi'. Sè èghâbây sampèyan, Pa'. Sè èghâbây sampèyan, Bu'. Ana'na bâ'na dhibi'. Kadhâng kakè ta' kellar. Huh, ta' kowat ko' na'-kana' sèttong rèya. Huh, ana'na dhibi'. Bâ'na sè èghâbây. Pas dâ' iyâ, èro sèttong. Arèya 100, bânnè sèttong, 100. Ètètèpaghi ka Kèyaè Sabilur Rasyad. Ta' setruk ontong kèyaè kennèng ana'na sampèyan, rè. Congo' wa, mosolla rosak arowa èkèt-krèkètèn bi' kana', adhu. Adhu. Èngghi ta' èngghi, berrâ' dhâddhi ghuru ka'dinto. Mangkana dârâjhâddhâ ghuru ka'dinto di atas orèng towa. Moljâ'ân kamma ghuru bi' rèng towa, moljâ'ân ghuru. Anapa? Karna ghuru ka'dinto orèng towana erroh sè ngajhârin ana'na sampèyan makennal ka Allah. Èngghi ta' èngghi? Lah, ana' mon terro dâpa' ka Allah, ana' mon terro dâpa' ka Allah, kodhu laèr du kalè. Laèr bârâmpa kalè? Nabi Allah Isa pernah adhâbu, dhâbuna Nabi Allah Isa, "La yaliju ila alamil malakut hatta yuladu marratain." Tidak akan bisa menembus alam malakut. Ta' kèra bisa dhâddhi bâlina Allah kecuali laèr du kalè. Laèr bârâmpa kalè? Laèr bârâmpa kalè? Du kalè. Catet tako'an ollè surban dhâggi' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' kèra dhâddhi orèng soleh kecuali apa? Laèr du kalè. Sè partama dâ' remma, laèr dâri eppa' bân embu' sè sah. Mon terro dhâddhi bâli, kodhu laèr dâri eppa' bân embu' sè sah. Mbuh, masa' bisa, Bib, laèr dâri eppa' embu' ta' sah? Mbuh, bisa. Bâdâ. Bâdâ na'-kana' nèka nyamana ana' STN-an. Ana' apa? Ana' apa? STN-an. Anapa? Embu'en temmo, eppa'en ta' temmo. Arapa? Ngandung neng luar ni. Dah, ding keluar arowa nyamana ana' STN rowa. Sepeda montor makè mapana dâ' remma kor STN-an arghâna toron, arghâna toron, arghâna èngghi, èngghi. Anapa polana STE? Bâdâ sè kosongan. Ta' temmo eppa'en, ta' temmo embu'en, temmo dâlem dus, keluar dari dus. Indomie seleraku, èbukka' bâdâ ana'na. Oe, oe, oe. Arowa nyamana ana' kosongan. Ta' bisa dhâddhi bâli. Ana' STN-an atau ana' nèka tidak bisa jadi wali Allah. Makanya saya pesen, Bu, yang punya anak gadis, Kalau diminta orang, ya, kalau diminta orang la ngater jhâjhân, ana' gadis sampèyan jhâ' ollè bi-sambi kadâ'. Mon ghi' ta' èyebbrit, jhâ' ollè bi-sambi kadâ'. Ngater jhâjhân, makè ngater sepur, yu. Makè ngater ebbis ka bengkona kakè, ana' ta' ollè èsambi. Mon terro èsambi, kodhu èsèrri kadâ'. Mon la èsèrri, makè la ngandung kadâ' pas ghi' ta' èresmiyaghi, ta' pa-apa karena sudah èakad. Mon ta' ènikahaghi, ghi' èpènang, sèrè pènang, pas sampè' terjadi sesuatu yang harus terjadi, kecelakaan, duar. Ngandung pas èpakabin, anèka makè la èkabin langsung marè ngandung, maka anèka ana' nyamana ana' STN-an. ST. Nah, mon ana' STN-an arghâna ngodâ biyasana. Èngghi, èngghi. Malarat sè belajar ilmu agama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, èdingngaghi. Orèng ka'dinto mon terro dhâddhi orèng soleh kodhu lahir bârâmpa kalè? Tello kalè. Dua kali. Yang pertama adalah lahir dari bapak dan ibu, yang kedua lahir dari guru dan kitab, kiai. Lahir dari guru bân kètab. Mangkana orèng ka'dinto mon terro anu kodhu nyarè guru. Guru sè andi' kètab. Kètab ka'dinto èlmona sanadda. Èdingngaghi, guru sè mapan ka'dinto sè napa, Habib? Sifatta guru bâdâ tello'. Catet, sifatta guru bâdâ bârâmpa? Sifatta guru bâdâ bârâmpa? Sèttong, guru ka'dinto kodhu andi', guru kodhu andi', kodhu andi'. Guru mon ta' andi' guru, jhâ' ka guru. Sapa guruna rèya? Ta' temmo, Bib. Pokokna ghâbây, orèng rammè ghâbây madrasah, orèng rowa ghâbây madrasah kèya. Ta' temmo guruna, jhâ' ka guru. Ta' bisa. Orèng mon terro dhâddhi guru, kodhu aghuru kadâ'. Anèka sè partama. Dhâddhi guru ka'dinto kodhu andi' guru. Kenapa? Karena Al-Qur'an ka'dinto ta' toron tebbhughân dâri langngè'. Qur'an tebbhuk? Enjâ'. Qur'an ka'dinto toron ka atèna Ghustè Kanjeng Nabi, dâri atèna Ghustè Kanjeng Nabi ka atèna sahabat, tabi'it, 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 tabi'in, sampè' ka atèna para masyayikh sè bâdâ neng zaman mangkèn ka'dinto. Dhâddhi, mon terro ana'na sampèyan ka'dinto dhâddhi orèng soleh, kodhu andi', la, guru ka'dinto syaratta bâdâ tello', bâdâ. Sè partama, guru kodhu andi'. Nomer duwâ', syaratta guru napa? Syaratta guru sè nomer duwâ' adalah andi' èlmo yang bersanad. Èlmona bâdâ sanadda, èlmona nyambhung dâri pa'an ka pa'an ka pa'an ka pa'an ka pa'an. Bânnè èlmona bânnè ca'an, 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 ca'an. Bâdâ orèng. Dâ' remma, ca'an kètab rowa, ca'an kètab rowa. Bânnè ca'an kètab, kètab apa sebbhuttaghi? Sebbhuttaghi, ta' ollè ca'en-ca'en nèka. Laula isnad, mon kèng karna sanad èlmo, maka orèng bhâkal acaca sabâb èlmo ka'dinto sakarebbhâ dhibi'. Kèng èlmo ka'dinto bâdâ sanadda, musalsalatun minhum asanidu akhdihim ila khairi mahmudin wa asyrafi hammadi. Abun yatalaqqa an abihi. Wa hakadha faya laka min aba'il kirami wa ajdadi. Eppa' mondhut dâri eppa'an, mondhut dâri eppa'an, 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 sampè' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, guru kodhu andi', nomer tello', syaratta guru. Apa syaratta guru sè nomer tello'? Syaratta guru sè nomer tello' ghi panèka adalah guru ka'dinto kodhu ngamallaghi sunnana Ghustè Kanjeng, guru ta' jâgâ malem. Guru ta' bhâjâng tahajjud. Dhâddhi guru ta' bhâjâng duha. Dhâddhi guru ta' solat rawatib. Ambu, Kang, jhâ' dhâddhi guru kakè. Juwâl pentol. Juwâl apa? Mbah, guru ka'dinto adalah siapa sih guru yang sempurna? Dengarkan. Allahumma shalli Muhammad. Guru yang sempurna itu adalah guru yang semakin mirip tingkah lakunya dengan Nabi. Semakin mirip dan persis dengan Nabi Muhammad, maka itulah guru yang sempurna. Karena semakin persis dengan fotokopinya dengan Nabi, maka guru itu semakin mulia. Kita lihat para masyayikh, Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki, Al-Habib Umar bin Hafid, Abu Habib Salim Syatiri, Syekh Muhammad bin Ismail Al-Yamani, wa Syekh Fulan, wa Fulan, wa Fulan. Kita lihat mereka, mereka adalah fotokopi yang sangat mirip dengan Rasulullah, sehingga mereka menjadi aulia. Arapa bâ'-abâ'ân ma' ta' dhâddhi aulia? Karena bâ'-abâ'ân ta' mirip sakalè bi' fotokopina Ghustè Kanjeng Nabi. Sala hitam putih ghi' bhureng, kertassa ta' mapan. Lah, mon rèng-orèng ka'dinto, para aulia ka'dinto, fotokopi warnanya Nabi, sehingga molja. Dhâddhi, guru sè molja adalah guru semakin mirip dengan gerak-geriknya dengan Rasulullah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, mangkèn, apa nyamana sè nomer 2, ma'lè barokah bâktona. Dhâddhi, ana' soleh ka'dinto barokah dhâri sè partama barokah, nomer 2 barokah orèng towa kodhu adidik, Bu. Ana'nya sampèyan habis gini liburan. Liburan marèna prèyan. Deh, preman ka'dinto, maka apa yang menjadi pendidiknya bukan lagi ini. Bânnè lagi Kè Sabilur Rasyad soro ka compo'na sampèyan tongtong. Enjâ'. Sampèyan la tugassa. 50% lèwan guru di Al Khairiyah sudah memberikan ilmu dengan sempurna. Tinggal apa? Tinggal orang tua di rumah. Apa tugas orang tua di rumah? Tugas orang tua di rumah ada tiga. Tugas rèng towa neng compo' bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Sè partama. Apa sè partama? Doa. Apa? Apa? Bu, ana'na sampèyan doaaghi. Èngghi, ka'dinto, atèna ana'na sampèyan nèka nga' nèka, iman nèka naè' toron, èdoaaghi. Dâ' remma, Habib, carana adoaaghi ana'? Carana adoaaghi ana' bâdâ bârâmpa? Sè partama, jâgâ malem setiap sholat, sholat malem, sholat duha, sholat tahajjud, setiap sholat ka'dinto jâgâ malem, èdoaaghi ana'. Anapa ma' malem, Habib? Karena malem ka'dinto waktu yang sangat istimewa. Jâgâ malem. Èngghi, èngghi. Sè kabbhi tèdung embiyan jâgâ. Sè marè èghâbây bi' embiyan, doaaghi ka'dinto. Èngghi, èngghi. Nomer 2, carana adoaaghi ana'. Apa? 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 Apasa. Apa? Pasaaghi ana', pasa Sennèn Kemmès, niyat pasa Sennèn Kemmès bi' atrakat kaangghuy apa? Adoaaghi ana', ma'lè sè ngajhi dhuli ceppet mahamin èlmo, dhuli ceppet ngapallaghi Al-Qur'an. Pasaèn. Èngghi, èngghi. Lah, sè nomer 3, dâ' remma carana? Ghi panèka adalah ngajhâk ana' ka orèng so. Ana'na sampèyan bhâkta ka rèng soleh, mènta'aghi doa. "Wala tabkhal biwaladika ala ziyaratis shalihin." Jhâ' rè'-cerrè' kaangghuy nyambi ana' ka rèng soleh. Bhâkta bâdâ kabhâr, bâdâ kèyaè, bâdâ habib dâri Jhâbâ. Bâdâ kèyaè ka'dinto dâri Yaman, bâdâ habib dâri Yaman, bhâkta pottrana embiyan, anèka barokah manfaat rajâ ka'dinto. Anapa? Èdoaaghi orèng so. Èngghi, èngghi. Dhâddhi, adoaaghi ana' nèka carana bâdâ bârâmpa. Sè partama apa? Jâgâ ma. Sè nomer 2 apa? Sè nomer 3 apa? Sè nomer 4, sobung. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, dhâddhi tugas orèng towa bâdâ bârâmpa? Sè partama doa bâdâ. Nah, satèya nomer 2, apa tugas rèng towa? Ajâgâ ana', ajâgâ. Dâri apa? Duwâ' sè kodhu èjâgâ. Mon terro adu'aaghi ana', tello'. Mon ajâgâ ana', duwâ'. Dâri apa ana' nèka èjâgâ, Habib? Sè partama dâri, dâri, dâri Anèka kasala'an sampèyan, Bu. Anèka makhluk Allah nè'-kènè' nèka. Ta' sè lakè', ta' sè celleng, ta' sè celleng. Ta' sè lakè', ta' sè binè' bi' sampèyan. Polana marè èwisuda bintang. Bintang apa, Jan? Kejora, bintang apa? Bintang kecil, pelajar. Oh, mon sè apa, mon neng Madhurâ rèya, mon sè neggu' mik, mon acaca bintang rowa. Telah lahir di desa Pekalongan. Can ko' Pekalongan, Jawa Tengah, dinna' rèya. Anak yang penuh dikelilingi oleh bintang. Pokoknya macem-macem. Woh, èkalungin bintang oleh hadiah. Ini tidak menjamin jadi anak soleh walaupun èkalungin bintang bân bulan. Anapa? Tunggu lihat dulu. Di sini dikalungi bintang, tapi di rumah sama ibunya dikasih HP, bintangnga èlang, bintangnga dhâddhi bintang Emon. Ontong ta' dhâddhi Doraemon. Bellis engko'. Arèya bân-parabân, yu, dingngaghi. Belum waktunya mereka ini megang HP. Arapa ma' èberri' HP bi' sampèyan? Nangès Habib, mon ta' èberri' HP, dina! Ghighir, la. Ngo' nangès ana'na sampèyan. Tèmbhâng sampèyan èpanangès kalabân kalakowanna na'-kana' jaman mangkèn. Adhu! Anèka HP bahaya. Sapa nangès, sih? Jhâ' kèkkè', yu, bâ'ân polè, yu. Ella, jhâ' kodhâ' iyâ. Bo, bo, bo. Ella malarat ghâbây, yu. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâpa' dimma ghi' buru la? Jhâ' berri' HP, Bu. Jangan. Kenapa rusak? Anak-anak kecil, "Ghi' kènè', Bib, masa' ghun berri' HP? Ana' kaulâ ta' kèra cem-macem, sapa sè ngabâlâ?" Bâbân ta' tao gara-gara HP na'-kana' rè. Kennèng nèka. Lèt. Ter. Ghât. Tel. Mèntaè. Gara-gara apa? Barokana ha. "Man ta'ajjala bi syai'in qabla awanihi uqiba bil hirman." Sapa orèng sè mèrri' sesuatu ka pottrana ghi' ta' bâktona, dhâddhina rosak, dhâddhina. Na'-kana' paraban nga' nèka, Bu. Apa? Tahu apa mereka tentang cinta? Tahu apa kamu tentang cinta? Arèya ta' tao pa-apa. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, ping èdingngaghi, "Jalisul kubara." Duduk kamu dengan orang-orang tua. Duduk kamu dengan nenek kamu, ibu kamu. Dulu juga pernah merasakan bagaimana itu rasanya. Makè wa-towa rè pernah andi' atè kèya, jatuh cinta kèya, èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Kabâlâ, yu, jhâ' pon cinta rè tadâ'. Enga' kakè lambâ', mon ta' èpakabin mau bunuh diri. Dingan andi' ana' duwâ' ta' tao ngoca' ka lakèna, "Pèsa kok, Mas, pèsa, setia." Dimma cintana kakè? Hah? Èlang la. Ya Allah. Lambâ' ta' bisa tèdung tanpamu. Ding andi' ana' duwâ' mènta pèsa dâ' iyâ, dâ' iyâ. Ta' kèra buru ka Malaysia. Èdingngaghi, makanya saya pesen, Bu, jangan, ya, anak-anak sekarang ini massa' ghi' ta' bâktona, massa' ghi' ta' bâktona. Allahumma shalli ala Muhammad. Massa' ghi' ta' bâktona na'-kana'. Anapa? Èkarbit bi' embiyan. Pao kènè' èkarbit. Massa' ta' massa'? Abit ghâllu èkarbit, dâremma? Hah? Sanèka parabân mangkèn, dimma bhâi bâdâ parabân abit negghu' HP, parabânna. Parabânna. You understand? ST, can. Allahumma shalli ala Muhammad. Èdingngaghi. Dhâddhi, sè kodhu èjâgâ bi' rèng towa bâdâ bârâmpa? Duwâ'. Sèttong ha. Nomer duwâ', kanca. Anèka sè la mondhuk ka'dinto, pèlèyaghi kanca, Bu. Mon kancana sè ta' mondhuk, ta' dhung-kodhungan, jhâ' ollè mon bisa. Anapa? Tako'. "Man jalasal asyrar wa in kana minal akhyar, fahuwa minal asyrar." Mon bâdâ orèng mapan, toju' bi' rèng jhubâ', maka sè mapan nèka dhâddhi jhubâ' makè la orèng mapan. Anapa? Kanca toju' nèka pangaro, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-mar'u ala dini khalilihi," orang tergantung agama temannya. "Anil mar'i la tasal, fasal an qarinihi." Orang nggak usah ditanya anaknya siapa, mondok di mana, apal kitab apa, tapi tanya si dia, "Siapa teman duduk kamu?" Karena kamu akan serupa dengan teman duduk kamu. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham iki? Paham iki? Pon. Nah, sè terakhir, sè nomer tello'. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè nomer tello'. Apa sè nomer tello'? Sè nomer tello' ka'dinto adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sè nomer tello' ka'dinto adalah lingkungan. Tugas orang tua tiga, mendoakan, menjaga, memperbagus lingkungan. Lingkungan apa? Rumah kita itu loh, Bu. Rumah kita ini pamapan. Compo'na sampèyan ka'dinto pamapan. Dâ' remma carana mamapan? Padhâddhi compo'na lingkungan sampèyan ka'dinto lingkungan yang baik. Ana' ka'dinto kan dâri madrasah, ajhâr ngajhi bân sè laènna. Palèman ollèna ngajhi, pakon nerrappaghi neng compo'na sampèyan. Mau makan, tanya'aghi, "Ayo, apa diajari di Madrasah Al-Khairiyah? Apa kalau mau makan?" Sini gini, ya, ini, ini, ya. Nèka, sè bânnya' beng-kembengan, ya. Ya, apa kalau mau makan? Baca, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Bagus. Mau tidur, tanya'aghi. Ya, apa kata ustazah kalau mau tidur? "Bismikallahumma ahya amut." Ya, bagus. Ta' apa-apa makè la sala. Kor maca doa. Èngghi, èngghi. Lah, ini lingkungan kayak gini. Apa namanya? Ngènom tanang kacèr, tegur. "Dâ' remma, yo, minumnya pakai tangan apa?" "Pakai tangan kanan." "Oh iya, lupa. Baca apa?" "Bismillahirrahmanirrahim." Ya, minum. Ini lingkungan yang nggak ada sekarang. Sampèyan enjâ', marè molè, la molè. Dâri pondhuk ka Hollywood, tarètan. Sè nyongngo' HP, sè nyongngo' TV, bân sè laènna. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Maka dâri ka'dinto, lingkungan ka'dinto sangat penting. Pon. Sajjhâm la. Dâ' remma, terros apa cokop? Hah? Bhuju' roster. Abu! Pon, insyaallah tapangghi polè dalam keadaan sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, mangkèn èberri'na tello' pertanyaan bi' ghulâ, sè bisa jawab angka' tanang. Sè bisa jawab angka'. Angka' tanang paceppet ètoding bân ghulâ. Sè bisa ollè hadiah aèng ka'dinto. Coba anu panitia, kala'aghi apa nyamana, buwâ ta' jhâjhân tello pèrèng, ghâbây hadiah. Bâdâ? Bâdâ? Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan pertama, sebutkan. Sè bisa jawab, angka' tanang, ètoding bân ghulâ. Pertanyaanna bâdâ tiga. Tong, duwâ', tello'. Pertanyaan ketiga, sè terakhir ollè sorban. Ollè. Allahumma shalli ala Muhammad. Tello' pèrèng, buwâ atau jhâjhân tello' pèrèng, bâdâ? Sebutkan. Pertanyaan pertama, sè bisa jawab, mic, tolong panitia, satu berdiri, megang mic. Mic. Dinna', mancèng, na', di adâ'na. Pertanyaan pertama, sè palèng bisa, sè bisa angka' tanang, sè bisa angka' tanang, paceppet, sè palèng ceppet ètoding bân ghulâ. Ayo, nyabâ' dimma, ayo, ayo. Bângal nyabâ' dinna', man. Bângal nyabâ' dinna', man. Dinna' tegghu' dinna', cè'-kacè'. Jângghu'ân rè tako'. Madâ iyâ tang dâ-yangdâyang. Pertanyaan, bâh, ma' toju'. Hah? Ma' toju'. Bâ iyâ la ta' apa-apa la. Bâ iyâ ta' apa-apa ko'. Pertanyaan pertama, sebutkan. Allahumma shalli Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ tello' pertanyaan. Pertanyaan pertama. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon terro andi' ana' sè soleh bân soleha, dâ' remma carana? Sapa sè bisa? Angka' tanang sè bisa. Lala mon ta' angka' tanang. Mon terro andi' ana' sè soleh-soleha, ta' lopot dâri apa sè èkacerama bi' ghulâ. Ya. Bherri' mik. Dhuli. Teras mana? Saifi. Saifi. Selfie? Hah? Saifi. Saifi. Hah, kakè, Fi. Apa jawabna, Fi? Perintah. Bân ngano apa, Fi? Ajâwâb, la, gitu. Nah, dâ' iyâ. Apa jawabna, Fi? Sè partama nèka orèng seppo. Arapa? Èngghi kodhu adidik na' poto malè padâ ghenna, nèka. Na' potona sapa? Nomor dua. Apa nomor dua? Ghuru bân kètab. Bârâmpa? Tello'. Bâdâ bârâmpa? Ada tiga. Tiga? Salah! Ayo. Padahal ghâmpang. Sapa yang bisa? Ya. Sèra asmana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapa nyamana? Abdhina asmana Khairuddin. Bâh, kakè, Din. Apa jawabna, Din? Ghi panèka orèng towa sareng ghuru bân kètab. Tello'. Ghi sè ghellâ' nèka ghuru sareng kètab nèka bitong sèttong. Apa? Bitong sèttong. Bitong? Bitong sèttong. Ah, ya, berarti bârâmpa? Dua, nya. Tung. Walidain. Bhâsa Indonesia bhâi, jhâ' bhâsa Arab, bân. Apa? Orèng towa duwâ', ngghi. Hah? Orèng towa duwâ'. Terus, nomor dua? Ghuru bân kètab. Ghuru bân kètab, bârâmpa, tuh? Duwâ', ngghi. Ya, betul. Tepuk tangan. Ghuru bân orèng, ter barokah rejhekkèna, aro sè tengnga ro jhâjhân, ya. Ter barokah rejhekkèna, barokah omor, barokah teka ajhâl, selamat dunya akhirat. Al-Fatihah. Pertanyaan kedua. Oke. Pèrèng apa bâli, Cong? Din kiyaè, ro. Pertanyaan kedua, sebutkan. Pertanyaan kedua, Allahumma shalli Ahmad. Sallallahu ala Muhammad. Apa sifatta ghuru sè bisa èkaghuru? Sapa bisa? Angka' tanang patèngghi. Oke, binè'. Aterraghi, Kang. Mo cè' males bâdâ iyâ la. Sèra asmana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Sèra asmana? Asma kaulâ Ira. Sapa? Ira. Ira. Beh, kakè Ir. Apa jawabna, Ir? Ghuru sè bisa èkaghuru nèka, nomer sèttong, ghuru kodhu aghâdhuwân ghuru. Nomer duwâ', ghuru nèka kodhu aghâdhuwân èlmo sè sanad. Nomer tello', ghuru nèka kodhu Nah, kodhu apa? Kodhu ngamallaghi sunnat-sunnatta Nabi. Ya, betul. Tepuk tangan. Ter barokah, rejhekkèna barokah, omorra barokah, teka hajat, selamat dunya akhirat. Beri ghedhâng. Rejhekkèna barokah, omorra barokah, selamat dunya akhirat, sehat walafiat. Hadini ukhtun shalih jalibatan li kulli khair, dafi'atan li kulli syarr, kama nawa salafun shalih. Hadini ukhtun shalih jalibah li kulli khair, dafi'ah li kulli syarr. Malar moghâ èpadhâddhi rèng binè' sè soleha, atèna èposa'èn kalabân èlmo bân barokah, bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, bisa mabhunga orèng towana, selamat dunya akhirat. Al-Fatihah. Pertanyaan terakhir. Sè bisa ollè sorban, ollè, ollè. Malar moghâ sala èman sorbanna. Pertanyaan terakhir. Allahumma shalli Muhammad. Sebutkan. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka sorbanna. Pertanyaanna bâdâ duwâ'. Kaulâ kan ngoca' pertanyaanna bâk malarat, kèng ta' lopot dâri apa sè èkacara. Pertanyaanna sè partama. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pertanyaan sè partama apa? Pertanyaan sè partama adalah, apa tugas orang tua di rumah secara lengkap? Sebutkan. Itu yang pertama. Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kadâ' ta' ètoding, makè la ngangka' soko duwâ'. Pertanyaan kedua, sebutkan. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka sorban. Sè kedua, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èberri' ghâmpang bhâi sè nomer duwâ'. Orang tidak akan bisa menembus alam malakut, menjadi orang soleh, kecuali terlahir dua kali. Pertanyaanna, sebelum soal selesai, dilarang mengangkat tangan. Sè ngangka' tanang kadâ', ta' ètoding makè la ngangka'. Pertanyaan kedua adalah, Siapa yang mengatakan bahwasannya orang kalau pengen menembus alam malakut harus terlahir dua kali? Sè adhâbu nèka sapa? Sapa bisa? Angka' tanang patèngghi. Èpèlè orèng pa' maju, hum pimpa alaihum gambreng. Sè mennang ajâwâb. Angka' tanang. Angka' tanang. Ya, tung, sè lakè' kadâ'. Tung, duwâ', tello', empa'. Maju. Dhuli. Ayo, dhuli. Bân kan ta' angka' tanang. Hah? Ayo, sè empa' nèka dinna'. Ayo, peraturna bâdâ duwâ', ngèdhing, ngèdhing. Peraturna bâdâ duwâ'. Abâs dinna', hei. Soro abâs dinna' ngabâs HP-na. Èdingngaghi, peraturna bâdâ duwâ'. Sèttong, tanang kodhu aghuli. Mon ta' aghuli dâ' iyâ, èojâ bi' ko'. Kedua, mon kaulâ ngoca' gambreng, ocol. Mon ta' ghi' ta' gambreng, jhâ' èocol. Oke? Ayo. Hum pimpa. Ayo. Hum pimpa alaihum pimpa. Hum pimpa ko'. Ayo. Hum pimpa alaihum pimpa. Bân jhâreng ta' ngèdingngaghi rèya. Ayo. Hum, ayo, hum pimpa alaihum pakajâ, pakajâ. Hum pimpa alaihum pimpa, hum pimpa alaihum pimpa. Hum pimpa alaihum pimpa, hum pimpa alaihum pimpa. Arè, arè, sè mundur, ta' semangat. Ayo. Ayo, ayo. Hum, ma' kan nyaman, bân. Ta' semangat, mundur. Ayo. Hum pimpa alaihum. Oh, semangat kabbhi la. Hum pimpa alaihum pimpa. Hum pimpa alaihum pimpa. Hum pimpa alaihum. Gambreng. Ya, arèya menang. Boh, jawab kadâ', boh. Oh, langsung mènta sorban. Jawab kadâ'. Sapa nyamana? Khairuddin. Khairuddin. Boh, kakè, Din. Apa jawabna, Din? Pertanyaan sè pertama sè nomor 2. Apa? Pertanyaan sè kamma. Lho, kabbhi. Apa sè pertama, Din? Rèng towa. Rèng towa, Din. Tugasnya rèng towa bâdâ bârâmpa, Din? Bâdâ tello', Din. Tung. Pategghu' mika. Tugasnya orèng towa bâdâ duwâ'. Salah. Bâdâ tello' kadhi, to? Hah? Bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Mo yâ ta' bisa, Lendin. Ayo, binè', binè'. Binè' bâdâ. Binè'. Binè'. Sabung. Nyambi ana' dâ' remma bingong dhâggi'. Hah? Ya, maju. Bârâmpa orèng binè'? Ayo, maju. Sut, sut, sut. Dhuli, tung. Duwâ'. Sut bi' nèka. Itu. Sujreng. Sè mennang ajâwâb. Ayo, neng attas sè cèthagghâ na'-kana' rè. Dina ma' bingong. Ayo, Bân. Ayo, Bân, Cong. Ayo, Bân. Si, senneng na'-kana' rè. Si, diapit dua bidadari, Bân, Cong. Gawat na'-kana'. Ayo, sut. Si, nè. Neng budi. Anona neng budi. Jhâ' ghu'-tegghu'ân dâ' iyâ. Hei, jhâ' ghu'-tegghu'ân. Neng budi nga' nèka. Ya, neng budi. Ayo, mon ta' è budi kala. Ayo, sut. Boh. Sut. Jreng. Si, telat. Ta' ollè telat. Meddem, meddem. Meddem, dua-dua meddem. Meddem. Jhâ' mella'. Ta' bisa nèka. Empèyan gagal mon marèna mon anu, mon ngalanggar empèyan gagal. Sè mokka' mata gagal. Sè mokka' mata gagal. Lihat, congo', Cong, congo', Cong. Sè mokka' mata gagal. Ayo, jhâ' mokka' mata. Astagfirullahaladzim, embu' rèya, cè' malarat è kabâlâ. Jangan dibuka matanya, ya. Oke. Sut, jreng. Ya, arèya menang. Ayo, lihat. Ayo. Sapa nyamana? Rahmatul Ainiyah. Apa? Sapa nyamana? Rahmatul Ainiyah. Bâ'ân, mah. Apa jawab nama? Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' nangis, mah. Tugas rèng towa bâdâ bârâmpa, mah? Bâdâ tello'. Tung. Adu'a jâgâ malem. Tugas orèng towa sè partama apa? Adu'a jâgâ malem. Adu'a. Du'a bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Tugas orèng towa sè partama apa? Adu'a jâgâ malem. On laon, ma. Tugas orèng towa apa sè partama? Adu'a. Adu'a bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Apa? Tung. Jâgâ malem. Hah? Jâgâ malem. Mic-nya apa? Oh, tukang salon, ayo, Rek. Ma, kèkè', ma, mic, ma. Ma. Nah, majuan, ma, majuan, ma. Apa sè partama? Jâgâ malem. Jâgâ malem. Dua. Apasa. Apasa. Tello'. Abhâkta pottrana dâ' orèng alèm. Mic-ka jhâ' pakat adâ' iyâ, dâ' iyâ, ma. Adhu, ka. Ta' latèn ko' ka kakè, ma. Dâ' iyâ. Mon ta' ghenna mic-ka kala. Ayo, pa kooperatif dhâddhi anu, guru. Mic-ka. Sabâ', nah, nah, dâ' iyâ. Marè soro anu ko'. Apa sè partama? Doa. Doa. Nomor dua. Apasa. Enjâ', sè partama adu'a bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Apa? Jâgâ malem. Dua. Asholat sunnah. Apa? Apa? Apa nomor dua? Asholat sunnah. Salah. Apasa. Siapa yang bisa? Apasa, apasa. Enjâ', marè la. Ada. Coba. Bân abit ghâllu, ma. Paya la kerja anu. Ngomènè bâ'ân rè, ma. Si. Ayo, ayo. Mic-ka. Sèra asmana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakajâ, pakajâ. Sapa nyamana? Asma abdhina Abdul Wasi. Abdul Wasi. Carana rèng towa didik ana' bâdâ bârâmpa? Ka'dinto bâdâ tello'. Tung. Adu'aaghi. Hah? Adu'aaghi. Adu'aaghi, doa bâdâ bârâmpa? Tello'. Tung. Qiyamul lail. Bhâsa Madhurâ bhâi la. Jâgâ malem. Dua. Apasa. Tello'. Abhâkta dâ' orèng soleh. Terros togas rèng towa nomer dua. Nomer dua, ajâgâ. Dârâmma carana ajâgâ ana'? Bâdâ tello', nomer sèttong. Bâdâ bârâmpa? Tello'. Tello', sala. Ghântè! Ayo, Surban. Tadâ'. Binè', binè', marè lakè', binè', lakè', binè', lakè', binè'. Adâ'. Coba, rowa. Ya. Bo, tellat polè. Ayo. Sèra asmana? Vina. Sapa? Vina. Bâ'na. Maca lèca rèng binè' dinna'. Vina. Bâ'na. Apa jâwâbbhâ, Na'? Nomer sèttong, du'a. Adu'a. Du'a bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Apa? Hah? Napa du'a? Nomer sèttong, apasa. Iyâ, ta' apa-apa la. Jâgâ malem. Jâgâ malem, apa polè? Apasa, jâgâ malem. Heeh. Tung. Dua. Ghântè. Arè, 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 arè. Sapa nyamana? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, berikutnya kami lagi. Apa, Jong? Bismillah, asma bhâdhân kaulâ Jawahir Anwar. Bân, ri. Èngghi. Dâri dimma, ri? Dâri dimma? Dâri Taman Sari. Jawab napa, Ri? Bismillahirrahmanirrahim. Ghi panèka pertama tugas rèng seppo nèka bâdâ tello'. Tung. Pertama, adu'aaghi. Dâ' remma carana du'a? Du'aaghi nèka bâdâ tello'. Pertama, Dah. Jâgâ malem. Terus. Nomor dua, Dah. Apasa. Terus. Nomor tello', èbhâkta dâ' orèng sè soleh. Ya, nomor dua. Nomor dua, ghi panèka ajâgâ pottraèpon. Bâdâ bârâmpa ajâgâna? Ghi panèka bâdâ duwâ'. Bâdâ bârâmpa? Bâdâ duwâ'. Bâdâ bârâmpa? Duwâ'. Duwâ'. Ya, apa sè pertama? Èjâgâ dâri HP. Apa? HP. HP nomor dua. Dua, kanca. Kanca. Nomor tello'. Nomor tello' èngghi panèka maghenteng lingkungan roma. Maghenteng lingkungan. Soal pertama betul, tepuk tangan. Pertanyaan kedua, sapa sè adhâbu rowa? Orèng ta' kèra dhâddhi rèng soleh kecuali lahir dua kali. Sè adhâbu sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Ghi panèka Nabi Isa alaihissalam. Sapa? Nabi Isa alaihissalam. Sapa? Nabi Isa alaihissalam. Pak Isa. Nabi. Sè ghenna, bân. Nabi Isa alaihissalam. Sapa? Nabi Isa. Musa. Nabi Isa. Musa. Isa. Musa kok. Sapa? Nabi Isa. Sapa? Isa. Ya, betul. Tepuk tangan. Aèng. Ter barokah, malar moghâ barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajhât, salamet dhunnya akhèrat. Hadhihi niyah wa kullu niyatin shalih, jalibatan li kulli khairin, dafi'atan li kulli syarr. Kama nawa salafuna shalih, anallaha yaftah li fadhil arifin, allimhu ilmu ta'wil, wa yahdi ila sawis sabil, wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sirri asraril Fatihah. Jâjâna. Bân toron la, Pak. Nyaman toju' nèng. Bâ maghi ongghâ dinna' la, Jo. Adu'aaghi. Apa? Hah? Apa, Jong? Ngoca' apa? Adu'aaghi. Hah? Sorban? Èbâghiyâ? Ma' bângal mènta tang sorban, bân, Jong. Allahumma shalli ala Muhammad. Marè la salaman paya kok. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopot nyo'on pangapora. Malar moghâ bisa tapangghi polè dalam keadaan sehat walafiat. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah ma fid dunya, fid dini wa dunya wal akhirah. Allahumma barik fi hadzal madrasah al khairiyah. Allahumma ij'al madrasah fil khair wal barakah wan nafa' wal intifa' wal mudzakarah wat tadzkir, ifadah wal istifadha hatta tanamattu bi sunnati Rasulillah Muhammadin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi niyatun shalih jalibatan li kulli khair dafi'ah li kulli syarr. Hadhihi Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sirri asraril Fatihah. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopot nyo'on sapora, mon bâdâ tor-mator sè ta' saè abdhina nyo'on pangapora. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.